Tere! Minä olen DJ Quest, Radio Kahe hip-hopi saate programmi Linnatsjungel pannud koos hip-hop-ega juba 14 aastat järjest kokku edetabelit aasta parimatest hip-hopis. Selleks, et neid parimaid välja selgitada, vajame aga jälle taaskord teie abi. Selleks oleme kokku pannud hääletuse, mis asub aadressil www.hiphop.ee. Ja hääletada võite seal siis Paul Oja poolt või näiteks TVPH poolt või Poki või Martin või näiteks Suure Papa või Metsa Kutsu või Carlos Kolgi või Janno või kõigi poolt saab hääletada. Aadressil hiphop.ee.